Dauh nziex naaiv ninh yiem Janx-Lauv bung daaih zoux auv. Ninh duqv yiem norm laangz daaih, meih yiem norm laangz daaih? Sainyabuli wuov, naaic domh mungv naaiv gorngv wuov mbuo yiem mienh nyei laangz nyei aac? Orv, Mbaanv Qinc. Meih die heuc haaix nyungc? Meih maa ni? Guei Cin Meix Ciang. Ok, mbuo Guei Dinh caux Meix Jiem. Orv, nyungc mbuo yiem naaic, dongh meih gorngv norm laangz naaic yiem nitv mungv nyei fai yiem jiex mbong? Orv, hnangv nor, ok. Meih daaih naaiv deic-bung zoux auv daaih taux lauh deix aqv? Meih mbuox heuc nyungc, sieqv mbuox? Feix Dinh. Meih jangc dorn ni? Feix Dinh, ninh sieqv mbuox heuc Feix Dinh, ninh jangc dorn heuc Cengx Nyaanh. Se ninh gox daaih taux naaiv daaih mv gaengh nangc lauh. Yiem duqv i hlaax lengh deix hnangv. Orv, hnangv nor naaiv gengh siang kotv taux daaih naaiv dongh naaiv, naaiv ba'ziouv wuov dongh mbuo Wuonh Nyaanh, dangc Wuonh Nyaanh nyei mbuangz oc, yiem Janx-Lauv bung dorh daaih. Ok, mbuo mienh camv mienh muoz buatc nor se zieqv duqv gorngv naaiv ninh mbuo Wuonh Nyaanh nyei mbuangz oc. Ziangh duqv nzueic gorx. Ok, laengz zingh oc. Laengz zingh, ok, bye. Tin Gauv. Gorngv deix, gorngv deix daaih ga'naaiv gaax. Mienh camv, camv nyei daaih naaiv, daaih weic norm zipv naaiv, cingx daaih daaih, wuov, hitv deix dangh ninh mbuo zipv Tin Gauv bieqc daaih liuz nor, mbuo nyanc liuz hnaangx duqv haaix zanc ziangx deix. Laengz zingh lorqc gauv. Naaiv laengz zingh wuov gauv oc, meih ziux fangx yie mbuo ndau wuov, ih hnoi yie mbuo daaih naaiv zipv naaiv Tin Gauv naaiv bieqc ndau wuov miuc, ih naaiv dorh ninh bieqc miuc daaih nzunc hnoi dongh mbuo daaih caux jienv zaangc yietc liuz naaiv, ndau wuov, dangh mbenc daaih. Tin Gauv naaic mv zeiz dongh zinh ndaangc mbuo gorngv naaiv haaix nyungc Tin Gauv. Hnangv deix nor lorqc mv baac ih zanc naaiv ninh zuqc benx wuov Bienh Gouv Hungh nor ni. Zinh ndaangc mbuo gorngv Bienh Gouv Hungh nor wuov dongh naaiv. Nyei laengz zingh gauv oc. Ok, laengz zingh aqv. Nzunc nzunc daaih ziux fangx laengz zingh. Thank you. Za'nziex, longc wuov. Cannot pass. Mangc maiv nangh buatc hmien naaic. Wuov ninh mbuo nyei hmien naaic mangc ga'naaiv torngv jienv nyei. O, hnangv nor. Loz-hnoi Bienh Gouv Hungh nyei auv zoux fin-jaa zoux hnangv naaic daaih liuz. Dorh daaih ndau, njapv dangh ga'naaiv oc, niouv dangh dingv oc. Tiqv buo nzunc nqorngv. Mbuo mingh gaengh taux mbuo mbaih. Mbuo snow mbu'ziex nzunc? Buo nzunc, ok. Mbuo loz-hnoi nzueic ga'naaiv mienh muoz-doic aac. Baaix juqv nzunc nor, taux jienv maengx dieh. Taux jienv maengx dieh baaix juqv nzunc nor. Every table, six bag. Mingh dorngc jauv mv haih bieqc. Gorngv deix waac fai? Laengz zingh mienh camv daaih nziaauc oc. Ih hnoi gorngv camv nyei gorqv. Gorngv camv nyei. Mv haih gorngv camv nyei. Laengz zingh mbuo daaih caux yie mbuo jiex zipv oc. Se daaih dauh dauh daaih liuz, se daaih dauh dauh maaih fuqv, dauh maaih longc, dauh maaih fing ziux, dauh maaih sokv nzie oc. Domh nzoih buangv gitv dauh dauh baengh orn mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Yie mbuo zoux buoqc naaiv 12 fingx Iu-Mienh. Tov laengz zingh camv oc. Maaih zuqc gorngv diex norm deic-bung caux jienv. Domh ziuh fiuv ziuh deic-bung jiex Zong Guoqv deic-bung. Haaix ndau duqv buatc liuz, se daaih domh nzoih duqv fuqv duqv longc duqv fing duqv sokv oc. Se daaih laengz zingh yietc zuangx mienh camv oc. Se daaih wuov Tin-Hungh mbuo dauh dauh buv youc jienv, se dauh dauh baengh orn. Yietc zungv aac, yietc zungv buv youc jienv yietc zungv baengh orn. Laengz zingh aqv. Hello, mienh muoz-doic, mbuo horpc tov dien aqv. Ih hnoi yie ganh nyungc buatc nzengc. O, ih hnoi buatc ndau wuov. Ganh nyungc deix lui-houx. Naaic dongh wuov ih jaax nyei mienh nyei ga'naaiv. Loz-hnoi jaax. Maiv hiuv mangc maiv nangc zien ni aqv. Jiex naaiv daaih mangc longx deix gaax. O, zeiz nyei lorqc, ih jaax nyei. Mv zeiz zinh ndaangc nyei. Nzueic sutv lorqc. Ok, laengz zingh oc mienh muoz-doic. Laengz zingh. Bangc se ndoqc jienv diuh ga'naaiv. Ninh mbuo gorngv la'kuqv mingh nor. Yangh camv zuonv deix duqv lorqc. Yangh jauv.